One Family TV wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, hakkiloo. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. N baadiŋolu, a balafaa ka wara, a niikuyaa ka wara. N baadiŋolu, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le naata senseŋ a maŋ mee, n baadiŋolu, ɲiŋ kunuŋ suutoo la, ka a tandi ko kunuŋ talaatoo la, meŋ ye a loŋ ko Gambian diŋolu mennu ye a loŋ ko i be European Union kono, meŋ ye a loŋ ko banku diŋ 35, i ye i bondi German bankoo ɲiŋ kaŋ ka i murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, baadiŋolu. Meŋ ye a loŋ ko i futata ɲiŋ araba luŋo la, meŋ ye a loŋ ko suutoo duutalaa la, talaŋ 2 kabiriŋ a tambita miniti 26, n baadiŋolu. Gambia diŋolu ɲiŋ futata, flightoo lanta Gambia airportoo to, n baadiŋolu. Ɲiŋ mu balafaa ti, a mu niikuyaa ti. Ɲininkaaroo be jee, n baadiŋolu. Because European Union ye meŋ tandi, ka a tandi ko ɲiŋ banku diŋolu, i ka moo-wo-moo murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka feŋ ne dii i la puru i ye i faŋ nafaa le. Bari kabiriŋ flightoo ɲiŋ lanta, ɲiŋ ne mu flight sabaɲaŋo ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, baadiŋolu. I ye a moyi jumaa le la meŋ ye a loŋ ko a ko i ye kodoo dii ate la le, n baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko a be a faŋ nafaa naŋ la? Mansakundaa ye kodoo dii a la meŋ ye a loŋ ko i be a fo la a ye dalasi wuli 20 dii a la, dalasi wuli 10, dalasi wuli 30 meŋ ye a loŋ ko a be a faŋ nafaa kaŋ la, n baadiŋolu. Mansakundaa, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. Because a naata tandi mansakundaa la ko i niŋ European Union ɲanta sii la le, i niŋ i ye kacaa about ɲiŋ deportation. One Family TV wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. Kuwo la. Bari mansakundaa maŋ moolu daŋ kuwo la. Saayiŋ European Union ye a tandi i ye kodoo meŋ dii mansakundaa la, saayiŋ wo kodoo i ka wo ke mintoo le? I buka wo kodoo dii immigration meŋ ye a loŋ ko i ye moolu mennu murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. I buka kodoo dii wolu la mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ baa tayi, i bota naŋ Libya la, ka naa baakuyi ka duŋ tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ, baadiŋolu. A balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. I ka kodoo ke mintoo le? A ka munta i ka tuluŋ kodoo la le, banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i be muru la Gambia bankoo kaŋ i ye i deport, i buka wolu la kuwo hati. I la banku diŋolu, ali maŋ wolu la kuwolu hati. I ye a tandi ko ɲinaŋ saŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu 2023 ti, European Union ye a tandi ko flightoo meŋ ɲanta laa naŋ Gambia bankoo kaŋ puru migrantsolu ɲanta meŋ deport la, a ɲanta taa la flight kononto. Flight jelu le taata ɲinaŋ saŋo? Wo le mu saba ti. Saayiŋ jelu le tuta jee? Almost wooro tuta jee meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta laa naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. That mean banku diŋolu mennu be tubaabuduu jaŋ, Gambia banku diŋolu, i be jamaa taa la, i be i deport la ɲinaŋ saŋo kono. Mansakundaa, ali ɲanta finti la le. Ali ye diyaamu. Ali ye banku diŋolu suula. Ali kana ali faŋolu la kuŋo tiriŋ naŋ juubee. Banku diŋolu mennu be taama dulaa to, ali a tandi European Union na ko, tooɲaa n niŋ ali be kaŋ kiliŋ, bari n lafita meŋ na, n na banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i be taama wuloo kono jaŋ, ali te wolu tu la jee baŋ, ali ye i muta, ali ye i maakoyi baŋ? Saayiŋ mennu be Gambia jaŋ, n niŋ wolu si a domaŋ domaŋ, n fanaŋ ye kuu tandi, ali be kodoo meŋ dii la n na, n niŋ wolu si dookuwo try jaŋ. Bari ali ko i problème te jee, ali naata naŋ, n be dookuwo dii la i la. Because President Adama Barrow ka meŋ fo, a ye meŋ fo le, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, you know, député buŋo to, ka a tandi ko dookuu jelu le be jee, dookuu 1000, dookuu 500, seruŋ a ye a fo, ɲinaŋ fanaŋ a ko dookuu 1000, dookuu 500, mintoo maŋ a fo. Banku diŋolu be toora la. I ye banku diŋolu taa ka wolu murundi, mennu ye a loŋ ko i ye i bondi tubaabuduu, i ye mennu murundi Gambia bankoo kaŋ, wolu be bataa la, bataa le be lafaa la Gambia bankoo kaŋ. President Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali ɲanta finti la le, ali ye diyaamu. Immigration meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ immigration la kuwo la, i ka a fo a ye Yaya Sonko German bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate fanaŋ na page to, a ye a tandi ko moo 35 meŋ ye a loŋ ko i ye i murundi ka i bondi German bankoo kaŋ, i lanta Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka a tandi ko mansakundaa ɲanta kuu ke la le, mansakundaa ɲanta diyaamu la le. Ka a tandi ko mansakundaa doolu meŋ be tubaabuduu bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo European Union, i niŋ i ye sii i ye kacaa. Meŋ ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu la kuwo ti, i niŋ i ye kacaa. Ka a tandi ko n na mansakundaa, ntolu be jaŋ daameŋ, mansakundaa ɲiŋ mu mansakundaa saayiŋ ne naata. N maŋ feŋ soto foloo. Niŋ ali ye ɲiŋ murundi n kaŋ naŋ, ali be tooroo le lafaa, because ɲiŋ mennu be tubaabuduu jaŋ, ɲinnu ka nte maakoyi. Saayiŋ niŋ ali ye ɲiŋ murundi naŋ bankoo kaŋ, ali be bankoo taa la, tooroo be siyaa la jee, ali si kuu siyandi bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ siniŋ saa, walla bankoo ka a jiibee baŋ. Saasaatoo siyaata, ɲaamaatoo siyaata, because muŋ ne mu? Hadamadiŋo be jaŋ meŋ be a la moolu maakoyi kaŋ, i ye wo murundi Gambia bankoo kaŋ, wo niŋ soofariŋ niŋ i futa bankoo kaŋ, wo be bataa kaŋ jee. Bataa meŋ be Gambia bankoo kaŋ, i ye soofariŋ lafaa wo kaŋ jee, n baadiŋolu. Wo be muŋ ne fo la? Wo le tinna i ka bataa laa bataa kaŋ ne, because wo be futa la waatoo meŋ na Gambia bankoo kaŋ, wo niŋ tooroo niŋ bataa meŋ be futa la Gambia bankoo kaŋ, baadiŋolu, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. Wo le tinna m be a tandi la mansakundaa la ko i ye i miira baake. I ye sii i ye kacaa buŋ, baadiŋ buŋ. I niŋ European Union ye kacaa, ka a yitandi ko deportationoo meŋ ka ke Afrika bee kono, Gambia bankoo le ka siyaa ti, n baadiŋolu. Moo jelu le ka muru Gambia bankoo kaŋ waati wo waati? Ɲiŋ banku doolu i buka a moyi. N na neighbourolu minnu ye a loŋ ko Senegal i buka a moyi. Mansakundaa, ali ka wuli le, ali ye diyaamu. Banku diŋolu la diyaamoo dammaa te a tinna European Union ye a baayi. Atolu mansakundaa, ntolu ye atolu le ke jee muŋ ne la? Ali be siiriŋ bankoo le jee, a maŋ ke ali be siiriŋ ali kuŋ kiliŋolu le jee. Gambia diŋolu le ye ali sindi jee puru ali ye dookuwo ke. A maŋ ke ko ali ka dookuwo ke banku diŋolu le ye. A maŋ ke ko palaasoo mu ali la palaasoo le ti, banku diŋolu le ye ali ke jee puru ali ye dookuwo ke. Moo 2000 niŋ moo 3000 kono, n si wo fo, Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye atolu dantaŋolu le tomboŋ puru ali ye dookuwo ke Gambia bankoo ye. Woto ali ɲanta meŋ ke la, ali ɲanta ali ye wasa. Ali wasa. Ali wuli. Ali ye dookuwo ke Gambia bankoo ye. Ali kana dookuwo ke kuŋ kiliŋ naalu ye. Immigrantolu fele mennu ye a loŋ ko kunuŋ banku talaata luŋo le i bota Gambia, German bankoo ɲiŋ kaŋ. I lanta Banjul International Airport kunuŋ bii suutoo la. Meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ suutoo tambila meŋ tambita teŋ, ɲiŋ araba luŋo la. Niikuyaa niŋ balafaa. Niŋ wolu futata, i baadiŋolu be tara la ɲaadii le? Moo doolu be jee, wolu dammaa, wolu le be baluu, wolu le ka baluwo ke i la baadiŋolu ye. Wolu le ka baluwo ke i la everything, i la baadiŋolu, itolu le ka i baluu. Saayiŋ i ye wolu murundi, muŋ ne be ke koteŋ na wolu la kuwo to? Wo le ye a tinna m be a yitandi la mansakundaa la ko hakkiloo, a kummaayaata. President, kuwo doolu be jee, aniŋ moolu si a fo i ye, i faŋo si i hakkiloo taamandi baŋ? Ka a yitandi ko niŋ i ye meŋ fo n ye, a be a la interest le nooma, bari a maŋ tara n na bankoo la dookuwo nooma. I ɲanta le i faŋo ye meŋ fo, politikoo banta le foloo, i ye dookuwo ke. Because teelindiroo maŋ ɲaŋ na ke la wo. Teelindiroo banta le, n na dookuwo ke bankoo ye, n na banku diŋolu hati baŋ. Ka a yitandi flight wooro meŋ tuta jee, i niŋ European Union ye diyaamu baŋ, ka a yitandi wo flight wooro meŋ tuta jee, ali wo bula baŋ? Ali kana wo naati naŋ Gambia bankoo kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko ali ye i muta, ali taa ali ye i bula baŋ, you know, so that siniŋ saama, n si a loŋ meŋ be ke la. A balafaa warata, a niikuyaa ka wara. Banku diŋolu, i ye wolu kooɲaama, i ye i kii, i ye i deport. Siniŋ saama, wolu be ke la ɲaadii? Siniŋ saama, mennu ye a loŋ ko itolu le ka i la family balundi, wolu be muŋ ne ke la? Wolu be sii la le, family be siiriŋ ɲaameŋ, i fanaŋ ye taa sii wo ɲaama. Atolu mansakundaa, niŋ wolu kiita, niŋ buwutu, ali buka a dii i la. European Union ye a yitandi i ye kodoo dii ali la, mennu ye a loŋ ko ali kara a dii i la, bari ali ka kodoo ɲiŋ ke mintoo le, ali ka a bula ali la jufoolu kono, ali ye sii. Aniŋ wuli 10, ali buka a dii moolu ka, m be n na wuli 10 dii ɲiŋ na, you know, wo m be n na wuli 20 dii ɲiŋ na, you know, puru a fanaŋ ye businessoo yele. Ali ka sii le doroŋ, you know, Gambia mansakundaa ye planning noo ɲaameŋ. I si kuwo plan jee ko m be ɲiŋ ke la, i buka a ke. I ye kodoo bula i la jufoolu kono. Ali ka planning ke ɲaameŋ, niŋ ali ka a dookuu wo ɲaama, domiŋ bankoo fele a dookuu. Bari a balafaa warata, niikuyaa warata. Deportation a fele, banku diŋolu be murundi la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A balafaa niŋ niikuyaa ka wara. Banku diŋ jelu meŋ ye a loŋ ko i fele i ye i deport, i ye i murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Balafaa niŋ niikuyaa la. Wo le m be a yitandi la mansakundaa la ko ali bere bere ka ali kuŋ noo ali la kidoo kono. Because hadamadiŋo, niŋ hakkiloo te hadamadiŋo la, niŋ faloo be kaaɲaŋ na. Bari niŋ i ye a je Ala ye hadamadiŋo taa, a ye hakkiloo ke n na, puru niŋ daafeŋ doolu kana ke kiliŋ. Bari ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la de, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, n baadiŋolu. M be a fo la ali ye, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M be a fo la ali ye, Alamaa tiloo too diyaa la. Alamaa m maabee la saama fanaŋ na. Wasalaam, ali a baraka baake.